Hola, querida familia navideña. Ustedes se preguntarán, ¿qué hago aquí? He llegado con mis duendes, elfos y ogros a repartir amor y felicidad. Tengo un pequeño problema. Son un poco dispersos. Hay duendes que se van a repartir regalos y olvidan llevarlos consigo. Los elfos viven cansados y con hambre, y eso que nunca engordan. Pero el problema mayor son los ogros. Realmente son traviesos y a veces un poco fastidiosos. Ellos se dedican a robar y a hacer bromas pesadas. No les gusta trabajar y no pierden oportunidad para dañar la Navidad. Tengo que permanecer cuidando sus pasos. La única forma de mantenerlos en fraternidad y amor es a través de mis galletas. Ellos creen que al comer una de estas deliciosas y fantásticas galletas, las personas se llenan de odio por la Navidad. Cuando es todo lo contrario, las galletas del amor navideño hace que sus corazones se llenen de paz y tranquilidad, logrando así entender que Navidad es vencer cualquier dolor, tristeza, odio o rencor. Mis ogros creen que al comer las galletas todo se ve horrible, que las nubes opacan el día y que la oscuridad llega al alma de quien la come. Sí que están equivocados. Hoy he llegado con el rascaollas. Es muy amargado y vive odiando la Navidad. Pero tiene un buen corazón. Él siente el llamado de los que pierden la magia de la Navidad y me huele que ya ha visto a alguien. Me esconderé y veré qué es lo que pasa. La ciudad cambia, y tú, estrellita de Navidad, que alumbras mis noches de niña, ya no es lo mismo. Aparte de que he crecido, ya no brillas. Mi madre me enseñó a amar la vida, pero ese día en que ella partió, no hay sentido de Navidad. Todo cambia. Disfrutaba de los colores, de los sabores, ay, de los amores. Pero todo es gris desde que ha partido mi madrecita amada. Ay, ¿qué puedo hacer para que vuelva a ser como era antes? Cuando reíamos y disfrutábamos de la natilla, los villancicos y el pesebre. Vuelve, vuelve, madrecita, que te estoy necesitando. Soy el rascaollas, soy un ogro de verdad. Vengo desde Islandia y odio la felicidad. Voy donde me llaman y allí voy a despertar un rencor bien grande por toda la Navidad. No me gusta nada que tenga que festejar. Estoy donde haya siempre infelicidad. Soy un amargado y esa es mi identidad. Yo te ayudo para que nunca vivas en paz. Odio la Navidad porque es una fiesta hipócrita y materialista. Yo te ayudaré para que siempre tengas el rostro arrugado y sin ganas de celebrar, además de no querer amar ni abrazar. Las luces, adornos y regalos por montón. La paz, la armonía y ese amor el interior. Son mis enemigos, yo lo digo con emoción. Acabemos pronto con todo alrededor. Sé que me has llamado porque lo veo en tu interior. Allí veo tristeza y dolor en el corazón.
Tu alma se ha apagado y ha llegado para que no vuelvas a sentir amor. Vamos, destruyamos, pisoteemos, acabemos, aplastemos, que suenen petardos y explosiones por montón. Recuerda, mi amiga, que he llegado sin amor. Todo está tan frío y se siente el temor. Tú me has llamado y he llegado con fervor. ¿Para qué soy bueno? Estoy a tu disposición. Odiemos, acabemos, pisoteemos, destruyamos. ¡Ya! Voy a imitar a ese gordoflete. Ahí no veo nada. Esta olla está muy pesada. Cada vez dejan más material. Ya me vengo cansando y estoy aburrido de raspar y raspar. Ahora, ¿quién es la que me ha llamado? A ver, descarguemos. Ya estoy. Ya llegué. No desesperes, aquí estoy. A ver, ¿para qué soy bueno? ¡Uy! ¡Qué animal tan raro! No te permito que me toques. ¿No sabes que me puedes infectar? Te digo, si me has llamado para jugar con mis sentimientos, pues vete despidiendo de mi ayuda. Te dejaré un sapo tragón y una patata podrida que no podrás quitar de tu vida. Pues no me importa lo que me des. Esos regalitos de Navidad ya no me interesan. Si vienes a hacer lo que todos en esta fecha hacen, te puedes ir por donde viniste. Ay, oh, sí, he llegado al lugar correcto. Ay, no me he perdido. Esa alma destrozada es la que persigo. Mucho gusto, me presento. Mi nombre es Potas Kelfil. O en tu idioma, soy el Rascaollas. ¡Ay, que no! ¡Que no me interesa saber nada de nada! ¡Ni conocer a nadie! ¡Te puedes ir por donde llegaste! ¡Estoy sola y así quiero permanecer! ¿Sí? ¡Sí! ¡Sí! ¡No me he equivocado! ¡Me has llamado! ¡Aunque esta tarea va a estar difícil! ¡No he venido desde tan lejos para perder el viaje! A ver, a ver, a ver. Soy el ogro Potas Kelfil. La Navidad no me pertenece. A quien le caiga este menjurje, su alma entristece. El amor dulce de Navidad a ella enfurece. Las luces se apagan, la comida no alimenta, pues todo le sabe a pimienta. Estoy aquí para amargarte tu existencia y su alma encadenada en una tristeza. Solo debo suministrarle el odio de la Navidad. Esa galleta de infelicidad. A ver, por aquí. Por aquí, por aquí. A ver, por aquí debo tener una. A ver, aquí. No, no. Ay, cuando la tomes, ya todo estará perfecto. Espera que la estoy buscando. Nunca más amarás a la Navidad. Por lo menos, ya has comenzado. ¡Qué bien! A ver, ¿por dónde la dejé? Pollos de hule, cabeza de caballo. ¡Ay, dónde la habré dejado! ¡Qué extraño ser! Sigue con tus cosas. Yo seguiría aquí esperando mi momento de estar con mi amada madre. Espera, espera, no te vayas. Ven, ven. Te debo dar la galleta de la infelicidad. No, no quiero drogas ni nada de esas cosas cochinas. Vete, te lo he dicho. Si no lo haces, te meteré en esa olla y te arrepentirás. Ay, ay, qué bueno. Tienes criterio. Eso me encanta. ¿Sabes? Quiero ser tu amigo. No, no quiero amigos. Pues la verdad es que a mí tampoco me gustan los amigos. Pero yo seré tu enemigo muy amigo, que te aconsejará para ser cada vez más infeliz. Y cada vez más infeliz, hasta llegar a odiar a todos por estas fechas tan aburridas. Ay, no quiero enemigos, ni quiero odiar. Solo quiero estar allá arriba,
allá arriba en las estrellas junto a mi madrecita. ¿Y yo te puedo ayudar? ¿Tú? ¿Tú me puedes ayudar? Dime, dime cómo lo puedo hacer. Pues, has llegado al sitio perfecto. Lo primero que tienes que hacer es odiar la Navidad y todo lo que ello trae. La verdad, creo que odiar es malo. Ay, primero que todo, dime, ¿cuál es tu nombre? Soy Estrella, ¿y tú eres...? Yo soy Potasquefil, o en tu idioma soy el Rascaollas. Ya te lo había dicho, pero andabas en otro planeta. Quiero estar en el planeta de los muertos. Yo te llevaré, pero debes odiar. ¡No! Odiar es malo, ya te lo he dicho. Odiar no es malo. Observa, por estas fechas todos están dando amor. Todos andan felices de allí para allá. Todos celebran y festejan la llegada del mes más bulloso y aburrido. Y para eso he llegado yo, el Rascaollas. Para no celebrar ni vivir tranquilos. Y tener una razón para los que ya no tenemos nada que festejar. Ay, mi madre y yo éramos felices. Siempre armábamos el árbol, hacíamos el pesebre, encendíamos las luces y compartíamos con todos nuestros allegados. Pero ella ha muerto y por eso yo ya no tengo nada que celebrar. Eso me suena al principio del odio. Y ya ves, no es tan malo. Mira muy bien. Estamos rodeados de personas que, como tú y como yo, no amamos la Navidad. Escucha. ¿Sí lo escuchas? Ellos están ahí odiando a todos. Pues yo solo escucho pólvora y están felices amando a todos. Eso es lo que tú crees, pequeña. Escucha muy bien. Ellos están odiando sin saber. En el fondo, desprecian al otro. Cada estallido, cada explosión, hace que miles de pajaritos, esos que aburren con su canto todas las mañanas, mueran. Los están aniquilando con sus explosiones. Cada estruendo, cada estallido hace que sus mascotas mueran de miedo y se pierdan de sus hogares. Hasta algunos pierden la vida. Cada detonación es un brazo, un ojo perdido de algún ser humano que tanto amaba la llegada de la Navidad. Si esto no se llama odio, ¿cómo lo puedes llamar? Ay, es que la Navidad es la fecha en que estamos acostumbrados, por tradición, a quemar pólvora. No fue mala en el pasado, no va a ser mala ahora. Toda mi familia lo ha hecho y se sienten felices. ¡Bravo, bravo! ¡Bravo, bravísimo! Sigue pensando así, mi niña. Eso te hace un ser egoísta. Que solo piensas en ti. Así lo hacían en el pasado, sin ver las consecuencias. Pero todo ha cambiado. Y nos quieren quitar la magia de la destrucción. Ya casi todos odian quemar pólvora, beber y perder el sentido y crear peleas, elevar globos y dejar que se prendan los bosques y las casas y las fábricas que dan trabajo a nuestros padres. Todo eso se llama tradición y lo estamos perdiendo. Después de todo, lo estás logrando. ¡Felicidades! Ya veo que contigo no va a ser necesario ninguna galleta. ¿Galleta? ¿De qué galleta me hablas? ¡Ay, la galleta de la infelicidad! Aquella que les doy a todos los que por dentro de su alma tienen odio, egoísmo, envidia, soberbia, ira, entre otros pecados que hacen que la Navidad brille por la ausencia de felicidad. Y ahí está mi papel. Soy el Santa Claus de la infelicidad.
aunque ese viejo gordinflón sea mi amo y quiera hacer lo contrario siempre. Pues regálame esa galleta. Yo no quiero Navidad, ni luces, ni nada. No voy a celebrar. Sí, claro que sí. Déjame buscarla. Por aquí estaba. Y yo la tenía por este lado. A ver. A ver, jovencito, ¿qué haces buscando dentro de la olla? ¿No te he dicho que debes respetar lo que allí dentro hay? Vamos a entregar lo que falta. La noche es larga. ¡Ay, sí, mi señor! Y le pregunto, ¿y puedo comerme los niños que se portan mal? Tú y tus cosas. Ya tengo bastantes problemas. Vamos, regalemos felicidad. No quiero. ¿Qué cosas locas suceden por estas fechas? Solo quiero que me hables, madrecita. Sé que eres esa estrella como mi nombre, la más brillante. Háblame, madre. Dime por qué te fuiste. Yo no me he ido. Estoy contigo. ¿Madre? ¡Madre! ¡Te escucho! ¿Dónde estás? Estoy dentro de tu corazón. Allí donde nace el verdadero sentido de la fiesta. Escucha, mi pequeña. Compartir un poco. ¡Está sabrosa! ¡Come! A ver, es que... Bueno. Al fin y al cabo, no cambiará mucho lo que siento. ¿Sí sientes? ¿Sabes lo que estoy sintiendo? Tengo unas ganas de abrazarte. Ay, qué tierna se ven las luces desde aquí. Ay, qué hermoso todo. ¡Ay, los amo! ¡Los amo a todos! Yo lo acabo de entender y la luz también llegó a ti. Pues ninguna persona está hecha para odiar. Y menos cuando el Salvador llega a ti como ráfaga de luz. Esa que entra a tu alma. ¡Jo, jo, jo, jo! Gracias, pequeña, por tu acto de compartir. Navidad es nacer de nuevo. La tristeza y el egoísmo hace que no disfrutemos de la magia de la Navidad. Tu alma se llenó de luz porque has escuchado a tu corazón. Allí donde siguen vivos los que han partido. Y veo a uno de mis ayudantes contagiado por tu acto. Bueno, mi querido Rascaollas, debemos ir a ser felices a millones de personas. Buen trabajo nos espera. Siempre.
Corazones se le dan al sonar en cascabel. Ondas de calor.
La cultura es de todos. Ministerio de Cultura.